Tug me tub Hmoob nyob rau sab Thaib teb pem lub xeev Tsheej Rais lub nroog Tsheej Khoom na, es nws mus hauj lwm rau sab Ixalayees tam sim no lawv ua rog na yom. Es nws kuj ploj tau xya yim hnub no lawv nrhiav tsis tau, luag tej neeg Thaib tej Hmoob ces lawv tshawb tau hais tias tuag lauj, mag ntes lawm no tab sis tsis pom nws li na. Ces lawv ho pom cov neeg Hamas post hais tias lawv muab nws zawm hlab pas li no na, ces lawv thiaj pom tau tias nws yog tus Hmoob lawv nrhiav na, hlub nws kawg vim txoj kev txom nyem xwb. Thov lub ntuj pov puag kom lawv txhob ua li cas rau nws na, hlub peb haiv Hmoob thiab cov neeg txom nyem kawg. No yog peb tug me tub Hmoob nyob rau sab Thaib teb pem lub xeev Tsheej Rais lub nroog Tsheej Khoom na, es nws mus hauj lwm rau sab Ixalayees tam sim no lawv ua rog na yom. Es nws kuj ploj tau xya yim hnub no lawv nrhiav. Nyob zoo kwv tij, zoo sab no los rov qab tau tuaj sib ntsib nyob huv Facebook hab YouTube na. Hmong Lives Matter in the yellow bus is here. Kwv tij, I miss you guys. Kuv mus ua hauj lwm thiab kuv mus out of town last week ces kuv txhaj tsis khoom tuaj sib nrog mej xwb, tab sis mas my heart and my mind is always with you guys. Okay. Tab kuv coj mej mus saib daim video xwb. I don't know how true or how accurate it is, but lawv muab yawm kwv tij Hmoob nyob Israel no ntes lawm no na. I guess he's from Thaib teb. Okay, he's lucky he get to go to Israel to see the, you know, teb chaws. That's one of my bucket list that I want to go see. I didn't want to go see those Israel people. I don't want to go see none of them Palestine or fucking Arabs or whatever they are. I just want to go to Jerusalem and see my Lord Jesus' tomb. That's it. Okay? That's the only reason kuv yuav mus mas kuv mus saib kuv tus Tswv Yexus lub tomb xwb na. That's the only thing that I want to go there for. That's it. Nothing else. So, if that news is true and accurate, you're not gonna see this brother again. Okay? The only thing you can do is be prepared for his funeral. I'm sorry, I hate to say it, but that's what's going on over there right now. Cov yuav dlev tid mas yog mej tsis tau taub na. Okay, hnub no kuv mam tuaj piav rua mej tias ua cas ob yawm kwv tij no sib ntaus sib tua na. Ces ob yawm kwv tij no mas thaum ub mas yog kwv tij os. Okay, ib tug ces yog, ob tug no ces yog Abraham tus tub na no xwb mas. Ces cov yog Palestine ces nws tsis yog tus kwv tus tub, the real bloodline na. Nws yog tus tub from tus qhev xwb no na. Cause thaum ub mas Abraham nws muaj qhev ntau ntau na. He got a lot of servant woman. Ces Abraham tus wife, she can't give birth, so he told her to screw every woman he can to give kids. Ces later on in the future, ces God tell her that, you know what, lub noob no nws tsis yog cov noob zoo na. So God gave Adam a son, and his name is called Isaac. Okay. Ces ob yawm kwv tij no ces thaum ub ces yeej yog kwv tij tab sis tawg mus ua ob pab ces God has promised Abraham the promised land. Ces God txhaj le muab the promise, qhov nyuag land ntawd muab pub rua Israel, muab pub rua Isaac. Ces txij thaum ntawd los yog lawv sib tua sib tua sib tua puag thaum ub lug li na. On that point on, they've been killing each other for that piece of land. Okay? Thaum kws King David yog king los, he was, who is Goliath? He's a Palestine. Okay? Txawm lawv yeej sib tua puag thaum ub lug li na. You can't stop these people. If you go there, something's gonna happen to you. Okay, that's why I don't really want need to go there, because cov tuab neeg no mas lawv yeej sib tua since the beginning of time. You know? So kuv tsuas hais rau mej cov kwv tij Hmoob that you ain't got no business to be in Israel, then don't go, 'cause nobody is gonna come to your rescue. Yeej tsis muaj ib tug Hmoob yuav tuaj nrhiav koj li na, not even the yellow bus, 'cause those are restricted area. Koj mus txug ces lawv xav tas koj yog ib thaub Palestinian no xwb ces lawv muab koj tua kiag no xwb. They say he's a slanted-eyed Palestinian. Shoot him. You know? I mean, my heart goes out to that Hmong brother, but I hope that he is, if he's not dead, I mean, he's probably gonna get tortured. I mean, just hope that he is still alive and God make him back to come back home. Other than that, you're not going to see him again. So I advise all you Hmong people out there, tsis txhob mus na. Yuav mus, whatever reason you're going, do not go at this time at all or next year, whatever. Okay? Just check that off your bucket list that you ain't going there no more. Oh, yeah. I mean, yus xav tas ntshe tsis muaj ib tug Hmoob mas nteg no, tseem muaj ib thaub Hmoob mas nteg thiab. Tam sim no ces teb chaws Amelikas ces we are next. Qhov peb pheej mus support cov nyuag Israel no ne, cov nyuag dlev no, and God gave them the land. God hlub lawv tag npaum no na, they don't even love God because they don't believe in the Son of God, who is Jesus. They're still waiting for the Messiah. So this is why God will judge them. All nation will come against Israel. It's written in the Bible. Okay, it's beginning to look like the Revelation, my friend. So mej cov kws tsis tau paub Vajtswv no ces kev tswj rov qab lug Bible hab lug nug xib fwb hais na. Tsam muaj ib hnub ces Vajtswv rov qab los ces yus tsis ntseeg ces yus tsis tau mus saum ntuj. Qhov no muaj tseeb ho. I'm not gonna be left behind. I'll be crying if I was left behind. Okay? So, ua li kuv hais, peb cov Hmoob yog peb tsis muaj no reason to go, don't go. Okay? Because you don't know what's going on in that country. Tam sim no lawv sib tua rog loj heev li. Me nyuam los tuag coob heev li. Lawv xam maj blow up tej lub nyuag hospital li. Cov nyuag Israel no mas Vajtswv hlub lawv dhau lawm, Vajtswv muab ib thooj av rau lawv ces lawv tsis luag ntseeg Vajtswv li lawm. Ces lawv muab cov tuab neeg kws Palestine na khoo coj lug tso rau ib lub qhov chaw xwb, tsis pub dlej, tsis pub water, tsis pub food, nothing li. Yog tas Vajtswv hlub yus tag npaum ko, Vajtswv twb muab ib thooj av rau yus, Vajtswv twb muab everything rau yus. You are the most richest people in the world. Cas thaum kawg yus tseem ua phem rau tuab neeg thiab? Ces qhov no ces Vajtswv yuav come back and judge you, Israel. Okay? You know, so we, yellow bus and Hmong people should not be involved in any of this, or else we will be judged too. Okay? Tsum noj hnub thov Vajtswv kom pab lawv cov tuab neeg twg xwb, we don't need to get involved. Okay? You don't need to go over there like that Hmong brother. I don't know what he was there for, but he was there in the wrong time. Now you lost your life. Okay? It's sad. But being over there, there is no guarantee. Mej tsis pum cov es mus las voos tom rave lub nyuag desert kws whatever ntawd es mas fucking cov nyuag Hamas, cov Hamas glide in with a fucking parachute, ta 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 xwb na. Mej cov nyuag dlev kws naj hnub mus night club nim yuav mus las voos las voos muaj ib hnub ces zoo li ntawd ntag mos. Qhov no ces yog Vajtswv qha rau mej hais tas yus pheej mus ua txuj kev txhaum kev txhum ces, kev txog kev txhum ces yuav tsum tuag xwb na ho. Yog yus ua tus tuab neeg zoo nyob tsev ces yeej tsis mag li na. Except yog tas lawv nkag yus lub tsev no ces lawv mam muab yus tua xwb na. But when you in those kind of places, you are the first target to get shot. Okay. Ua ntawd na kwv tij na, hnub no kuv tuaj tham txug tus kwv tij Hmoob es mas lawv coj mus kaw los coj mus tua li lawm. Tab sis kuv yeej paub tas lawv coj mus tua li lawm na. Lawv yeej tsis muab hold for hostage lawm. And if it is, it'd be a miracle. Okay? 'Cause they already killed a whole bunch of people. They ain't got no problem killing this Hmong guy. Okay? Ua ntawd no kwv tij na, okay? I love you. I will see you tomorrow, SmackDown. Hmong Life Matters. And the yellow bus is here. Kwv tij, kuv rov qab los advertise ib yam khoom kws kuv ib tug brother, ib tug fan xa tuaj rau kuv. Tam sim no nws ua tau ib co plastic na, ib co plastic zoo li no na, tab sis mas cov plastic no mas it's not like any other plastic hanger that hang your clothes. Cov no mas nws tsis tsw qab li na, koj nias mas tsis tsw qab li mas. I was surprised 'cause I smelt it. I was like, wow, this is amazing. You know, so yog koj muab hang koj cov nyuam khaub ncaws no ces it helps to keep it smell good. Okay, so yog tas mej xav support mej cov Hmoob people hab no ces please go support this Hmong brother about his little business here. I will, right here is his email. Okay, please email him, ask him about, you know, he'll send you all the information. So this is amazing. I thank you, brother, for letting me have one of these to show people, okay? And like I said, I'm gonna try it out because it smells really good. Okay? Ua ntawd na kwv tij na, okay? I love you. I will see you all tomorrow.